Ano imo nga sabat diri sa mga aligasyon una nga ginagaw mo kun ang lupa? Ti wajit ka matudan nan mo ti nakita mo yakon nga titulong sa din bunga gila kabalas ko kag kapisanan nga sa din na angkon ko ng mga lupa. So imo gid ang lupa tana. Akon kita na gin kuan ko tanada mo gin bakal ko tanada sa gobyerno. Gin baydan ko ya kuan kaya di. Ya mga kuan mga ano kaya ang ambot ng balon ng Tax. Oo. Ikaduha sa aligasyon nila sa Palomaria nga hindi ka hindi ka magpalabay de kung may delivery sa babaw dito sa Ngalublak, Balas Bato, lakit man ang truck nga masulod dito may karga tubo. Manan mo ang lang daya kwan ko nga kun dayan sa Buruligan way man nagabulig. Ti kun ko parang mabatyagan man daya ginaobra namon diyan nga maginuligay. Ti kundi hambalon ko sanda nga kun pwede mo lang kung way mo gabulig ti ako lang anay ma-deliver ka baras. Kaya may baras ma ko. Duga na do ayo-ayo. Oo, aga-ayo ulat ako. Way tako ka pamisa. So, kay ti amo ni natabo, mapaagi ka pagyapon sa imong lote dire? Paagyod ko sanda, manan mo, nakita ko, di nabisan na magi. Paagyod ko sanda. Oo. Dayon, anong bulig nga mahatag mo to sa pamilya, sa bilang kapitan ya, sa napatyan to? Te, amo da gani ya, subong uro ba si, amo da ya, tinatawag ka na ako ni Mayor. So, kung ano yung mambal ni Mayor about sa problema to sa Buruligan, kung may kasiguruhan man lang niya bulig ko, mabulig kami. Paano sa imong umagad, nambal na kay may mga record sa barangay or ano, wala siya sang record nga ginatolerar mo ang iyang sa pagsusuro sa napad mo sa barangay? Amo da gani nga nang kung pwede, kamo dulang ko rin pamangkot sa mga palibot ay ti pero kung magambal ko nga way karon makunda na ginapinan ko tana. O kamo dulang ya para pamangkot sa palibot kung ano ya mga kasalanan na di ano ya ginaobra na di nga mga kalalatan. Pero anong ginsuguran gito sa diskuhan to sang 24 ta? Ang sa din ka to? Ang September 24 to nga may draw disco dumo to hindi man. Hindi ko ba siguro. So ano na nang mambal mo sa pamilya karon kay natabo na ni Kap? Di manan mo amula day mambal ko nanda. Parang subado ko nagpakila sa dati kanakon nga ginasagang ko ya kainit ka ulon dati wagi dada matabo. O galing ti amo tong ambal ko bala nga way ko gid tumatatapi si yado ko si Greg so palangga ko mga bata. Kada son abi na tanod yun mo. Tanod yun na nakagita tanod ka na kon. Mayad madang bata.